Selamat siang, perkenalkan nama lengkap saya Francisca Deran, Prodi D3 Kebidanan kelas A semester 2 dari Universitas Citra Bangsa. Pada video ini saya akan menjelaskan tentang teknik pernapasan dalam, teknik batuk efektif dan juga latihan gerakan sendi. Selamat menyaksikan. Selamat siang Ibu. Siang Bu. Perkenalkan, saya Deran Francisca yang bertugas pada siang hari ini. Apakah benar dengan Ibu Budilia Putri dengan umur 26 tahun? Iya benar. Oke, baik Ibu, jadi sudah sesuai dengan catatan rekam medis yang saya baca tadi. Bagaimana keadaannya sekarang, Bu? Ada seperti ini Bu. Tadi mana tidak bisa tidur. Tenggorokan keselamatan. Oh, jadi Ibu masih batuk seperti kemarin ya, Bu? Ya Bu. Oke, kalau begitu, sekarang saya ditugaskan untuk mengajarkan Ibu bagaimana melakukan teknik batuk efektif, pernapasan dalam dan juga gerakan sendi. Sebelumnya kita ganti posisinya dulu ya Bu. Jadi masih duduk. Jadi teknik batuk efektif ini bertujuan untuk mengeluarkan dahak yang ada di dalam pernapasan Ibu biar Ibu merasa lebih lega. Tapi sebelum melakukan teknik batuk efektif, saya ajarkan dulu terlebih apa itu melakukan teknik pernapasan dalam. Jadi nanti saya contohkan kemudian Ibu praktekkan ya. Sekarang Ibu perhatikan. Yang pertama, teknik pernapasan dalam. Jadi untuk melakukan teknik pernapasan dalam, yang pertama tarik nafas semaksimal mungkin dari hidung, kemudian hembuskan melalui mulut. Jadi lakukannya sebanyak 3-4 kali. Oke, baik, sekarang saya contohkan. Seperti itu ya Bu, tapi lakukannya sebanyak 3-4 kali. Kemudian yang kedua, teknik batuk efektif. Jadi di saat Ibu melakukan teknik batuk efektif, saat Ibu menarik nafas, Ibu tahan selama 3 detik dulu, kemudian baru hembuskan bersamaan dengan batuk. Jadi lakukan sebanyak 3 kali ya Bu, seperti ini. Jadi nanti gerakan sendinya setelah Ibu melakukan teknik batuk efektif selesai, baru kita melakukan teknik gerakan sendi. Oke, baik, sekarang Ibu buka maskernya dulu ya. Sekarang Ibu lakukan kedua teknik yang saya contohkan tadi. Yang pertama, teknik pernapasan dalam. Oke, tarik nafas melalui hidung, kemudian hembuskan. Sekali lagi Bu, tarik nafas melalui hidung, hembuskan, sekali lagi. Oke, sekali lagi Bu. Oke, pas. Yang kedua, teknik batuk efektif. Sekarang saya hitung, kemudian Ibu lakukan ya. Oke, baik, tarik nafas, tahan 1, 2, 3, hembuskan. Oke, sekali lagi, tarik nafas, tahan 1, 2, 3, hembuskan. Tarik nafas 1, 2, 3, hembuskan. Sekarang yang ketiga bersama dengan batuk ya Bu. Oke, tarik nafas, tahan 1, 2, 3. Ibu minum dulu ya. Oke, sekarang kita melakukan teknik gerakan sendi. Jadi teknik gerakan sendi ini dibagi menjadi 2, yaitu fleksi dan ekstensi. Gerakan fleksi adalah gerakan mendekati tubuh, sedangkan gerakan ekstensi adalah gerakan menjauhi tubuh. Sekarang saya bantu Ibu untuk melakukan teknik gerakan sendi ya. 1, 2, 3. 1, 2,
melakukan 3 teknik yang saya contohkan tadi. Bagaimana rasanya, apa segala baik Bu? Sudah. Oke, kalau begitu terima kasih untuk waktunya. Saya permisi ya Bu. Ibu istirahat yang cukup. Mari saya bantu Ibu untuk tidur. Kalau begitu Ibu istirahat. Saya permisi ya Bu. Selamat siang.